Na now o, my gistilicious genge. Now na im the whole social media people, everybody don dey see the reason wey be say make all these baby mamas of Davido, yes, all the baby mamas from A to Z, hey, no wan leave this guy o, or even on top say he don marry, on top say he don make am clear, make the general public, everybody, Tom, Dick and Harry, know say he is now a married man. No wonder wey be say dem just dey throw indirect speech, abi na im dem dey call am, up and down, indirect speech. Yes o. Okay, before I even talk too much, wetin be the reason wey be say I say na now the social media people don know why these people dey pursue Davido up and down like fly wey be say e dey pursue mango up and down? Guys, make una see this video wey be say e dey for una screen. Yesterday na the bags of Chioma, the wife of Davido, one and only Mrs. David Adeleke. Yesterday na her bags worth thousands of dollars na im come outside for the social media. Today own na her shoes o, her shoes. Hey, hey. Guys, shey una dey see wetin I dey see? Are you people seeing what I am seeing? It is not naira. This one na dollar, dollars. Na im this babe carry dey wear for leg. Hey, e choke o, e choke, abi e no choke? Eh? Who fit run this thing? Who can run this thing if not our one and only wife of billionaire wey be Chef Chi, Mrs. Adeleke? Eh, guys, make una see shoe wey person dey wear for leg. See money, see money. The thing wey be say dey totori me pass for this issue, just like I talk yesterday, wey be say I do the video of the bags worth thousands of dollars, eh? The thing wey dey totori me pass be say this babe, not only me, because so many people for the social media, dem just dey comment, dem comment this same thing wey be say I say dey totori me. E be say this babe, e no dey show at all. Yes, e no dey show at all, at all. Nobody go hear pim from her. Nobody o go know say she get all this thing. She is just going quietly, gently. She is going jejely. You no go know say na dollar, na millions na im she carry put for body, unless you know the worth. E get people wey e go be, na wetin people for the social media dey talk, and na true. E get people wey be say e go be, dem go use this thing dey do pepper dem. Dem go use the shoe. Na shoes we don see o, and bags now. Then clothes own never come outside. Clothes never come outside. Even her hair. My correct people, money good o. Money is good. Person wey talk say money no good, if the person get his or her own, make e pack am come give us, make we help am spend am. Money good. No wonder wey be say on top everything wey be say dey happen o, all these baby mamas dem go still dey find way, one way or the other to still connect to Davido. Some of them, una know wetin? Some of them, even as Davido don marry, as the guy don marry o, don carry Chioma now put inside house. If dem tell some of them say make dem come be second wife, wetin una think? Una think say dem go gree abi dem no go gree? Because the kind way wey be say dem use dey throw word when the news come outside say David don marry Chioma, some wey go come outside come talk say if you leave your offspring o, if you leave your offspring, you don leave your future. So many things. Some wey say dem don drink pepper, keep cup down, say you no fit show dem pepper again. E mean say the thing dey pepperepe many of them because dem know the thing, the kind thing wey be say dem miss. Una know na. As baby mama wey dem be, dem go dey collect, una understand, dem dey collect money. Not to talk of when dem come marry the person put inside house, man. How the person go take dey, una understand, the person go dey collect e wella. Chioma, she's just a lucky girl. The babe na one kind lucky, lucky girl, because despite all the women wey be say dey dance around Davido, at the end of the day, na she luck shine on top. Man, she is a lucky girl. These people, these couples, they are just giving us couple goals. And Davido is really spending. Yes, e dey spend o. Who e go be wey be say e go get money, you no go wan spend for your wife? You go wan spend. You want your wife to look good, to look cool, to look sweet. Na im be this wey be say we dey see for the bags, the shoes of Chioma. Who know the clothes dem, how much dem go cost? Eh? And the hair dem, how dem go also cost? And this video wey be say we see concerning her shoe, I no sure say na only these shoes na im she get o. She go still get other ones wey be say dem no bring come outside for this video. Even for yesterday, that bag video wey come outside yesterday, e be like say that bag wey be say Pastor Tobi buy for her. Una remember that bag wey be say Pastor Tobi buy for Chioma? That bag be like say e no dey for the video also, and that one also worth thousands of dollars. Bag wey be say if you wan carry am from one country to another country, you gat to hold the receipt, you gat to hold the papers. If not, dem no go gree you make you carry am. Pastor Tobi tell am for the video wey be say dem put up when im buy the bag newly, telling her say she need to dey hold the receipt of the bag each time wey be say she wan carry am from one country to another. My gistilicious genge, na this one dey for the internet. These shoes of our one and only Chef Chi. Na im I say make I carry am come for una, come informate una. We go see for my next video. But before I end this video, abeg, before I forget, if you know say you watch this video and you never subscribe to this channel, please and please kindly click on the subscription button and support your girl na free of charge. Just click there. No also forget to hit on the notification icon, so each time wey be say I post new video, na you go first get the alert. We go see for my next video. Na still una girl Gist Palace dey talk. Thanks for watching.